Ibiyag kasla ti dalan nga adda mangay aywan. Masapul agbalay gitay agsagana ken patay. Suotan na dantay kuma ditay pagbut ngan ida. Kumpetay iti manubot agtalekay ken Jesus. Manubot idalan natay inggat gloria magtengtay. Tumipon ti angheles na mangidayaw na ganna. Tumipon ti angheles na mangidayaw na ganna. Magnatay nagtitingaan adut pa kasuotan. Ngem kita entay Jesus tapno di tay mayayus. Di tay agbuteng nga magna makigubat tay kuma. Kumpetay iti manubot agtalekay ken Jesus. Manubot idalan natay inggat gloria magtengtay. Tumipon ti angheles na mangidayaw na ganna. Tumipon ti angheles na mangidayaw na ganna. Ibiyag kasla ti dalan nga adda mangay aywan. Masapul agbalay gitay agsagana ken patay. Suotan na dantay kuma ditay pagbut ngan ida. Kumpetay iti manubot agtalekay ken Jesus. Manubot idalan natay inggat gloria magtengtay. Tumipon ti angheles na mangidayaw na ganna. Tumipon ti angheles na mangidayaw na ganna. Magnatay nagtitingaan adut pa kasuotan. Ngem kita entay Jesus tapno di tay mayayus. Di tay agbuteng nga magna makigubat tay kuma. Kumpetay iti manubot ag